Franséisch, gell? Doheem mat dengen Elteren. An jo, mee ech Chiche Kaffi, gell? Jo. Mama, nee, dat wëll ech net. Nee, jo. An, an, wéi heescht dat doten op Franséisch? Ech muss op d'Toilette, Mama. Je dois aller à la toilette, maman. Wéi, wéi heescht, wéi heescht, kuck, Mama, ech hu Bauchwéi. Regarde, regarde, maman, j'ai mal au ventre. Wéi heescht, wéi heescht du hues blond Hoer op Franséisch, Nathalie? Weess ech net. Oh wéi! A Morgane? Moi j'ai des, des chevaux. Wéi heescht Mama, ech muss ganz schnell, ech muss ganz schnell an d'Schoul goen. Je dois vite, vite aller à l'école. Très vite. Wat hu mir do gesot? Wéi heescht Fernseh op Franséisch? Je veux regarder la télé. Ech wëll Fernseh kucken heescht dat. Ech kann Televisioun kucken. Sarah, Sarah, oh Sarah, wat schnell. Du. Nee, du Sarah, du drun. Sarah. Iwwerleeën nach. Looss mech iwwerleeën. Iwwerlee méi schnell. Ech kann net iwwerleeën. Wéi heescht Moie? Bonjour. Bonjour. Wéi heescht ech hu Bauch, ech si krank? Je suis malade. Ech si malade. Sarah, iwwerlee. Wéi heescht ech hu Féiwer? J'ai la fièvre. J'ai la fièvre. Wéi heescht iwwerlee du mol? Iwwerlee dech mol. Wéi heescht Mama, ech kréien mar en neit Bett. Wat? Wat? Mama kritt en Mama, wéi wéini kréien ech en wéini kréien ech en neien Bett? Maman, quand j'aurai un nouveau lit. Wéi heescht Wéi heescht Ech muss op d'Toilette ganz ganz schnell? Dat huet mir dach scho gesot. Iwwerhaapt net schnell. Je dois pas aller vite sur la toilette. An wéi heescht Mama, Mama, d'Dier ass futsch. Maman, maman, non. Maman, maman, la, la, la porte est cassée. Elo vum Papa schon eppes. Jo. Papa, Papa, kuck, do ass de Chef ëmgeheit ginn. Papa, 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 oder vun Schwëster. Papa, Papa, la petite sœur elle a cassé l'armoire. Wéi heescht Papa, Papa, kuck, Schwëster, meng kleng Schwëster ass gewuess. Regarde, regarde, papa, ma petite sœur est grandie.